keinginan untuk merealisasi aspirasi bangsa-bangsa di dunia untuk menjadi insan yang merdeka, telah pula mendorong Bung Karno dan para pemimpin Indonesia untuk menemukan gagasan pentingnya penyelenggaraan konferensi internasional bagi perjuangan bangsa terjajah, seperti konferensi Asia Afrika di Bandung dengan Bandung Principles. Dari beberapa contoh yang telah disebutkan di atas, tanpa adanya korelasi yang positif yang erat antara tujuan yang diinginkan, yang ingin dicapai oleh Zamenhof dan pemikiran Bung Hatta dan para pemimpin Indonesia, di antara tujuan politik luar negeri Indonesia dan tujuan perdamaian dunia seperti dimaksudkan dalam Piagam PBB. Di sini pula terletak referensi bahwa pertama kalinya Indonesia menyelenggarakan Kongres Esperanto. Terbentuknya komunitas pecinta bahasa Esperanto di kalangan rakyat Indonesia yang berlangsung natural. Ini merupakan apresiasi yang tinggi dan dari kita terhadap langkah-langkah masyarakat Esperanto di dunia dalam menyumbangkan bagi terciptanya perdamaian dan keadilan. Ketika kami pertama kali dihubungi oleh panitia untuk memberikan sambutan mewakili Kementerian Luar Negeri, maka dengan senang hati kami meminta, senang hati permintaan itu dapat kami penuhi. Pertama tentunya bahwa tujuan dari diplomasi, tujuan politik luar negeri bebas aktif adalah perdamaian, keamanan, dan kesejahteraan masyarakat bangsa-bangsa. Jelas ini terdapat kesamaan dengan pemikiran Zamenhof itu sendiri. Kedua, bahasa adalah alat diplomasi yang pada dasarnya menjadi medium penyampaian pesan. Semua diplomat kami, Indonesia, dipersyaratkan untuk menguasai lebih dari satu bahasa internasional. Karena itu, atas dukungan Presiden RI, maka di Kementerian Luar Negeri akan didirikan pusat bahasa diplomasi yang mempersiapkan 15 bahasa internasional, terdiri dari 6 bahasa PBB, yaitu Inggris, Prancis, Cina, Spanyol, Rusia, dan Arab, 2 bahasa Eropa tambahan yaitu Portugis dan Jerman, 2 bahasa tambahan dari Asia Pasifik yaitu Jepang dan Korea, serta 5 bahasa dari lingkungan ASEAN yang bukan bahasa Inggris yaitu bahasa Vietnam, Kambodia, Laos, Thailand, dan Filipina. Pusat bahasa diplomasi ini merupakan kumpulan jenis dari tingkat kemampuan bahasa yang kami bentuk mulai tahun 2013 ini. Di sini kami memandang relevansi bila mana pada waktu dekat pusat bahasa diplomasi ini juga akan mengajarkan bahasa Esperanto. Kami yakin bahasa Esperanto dengan mudah akan cepat populer di kalangan diplomat Indonesia. Sekali lagi, kami mengucapkan selamat kepada penyelenggara yang telah mengupayakan terwujudnya Kongres pertama Esperanto pada hari ini. Atas nama Kementerian Luar Negeri, kami mengucapkan selamat atas terselenggaranya Kongres Esperanto Indonesia yang pertama dan semoga sukses. Thank you very much. Basically, I just because there's a slight changes about the speech between the one that we submit before and now. In principle, we support this meeting, this Congress, and even that in the very near future, our foreign ministry would also include the Esperanto language to become one of our diplomatic languages. Yes, nun mi traduca sala Esperanto, sed ebe kelkaj malsamaj. Estimata signorino Ilyas Tumilvia Dewi, presidento de la Unua Indonezia Esperanto Kongreso, estimataj de kongresanoj. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bonan matenon kaj bon deziron al ĉiuj. Kiam el Zamenhof eldonis la unuan libron, kiu temis pri la Esperanto lingvo, li deziris por krei unu facilan kaj neutralan lingvon politike, kiu povas penetri la landajn barojn, kaj povas krei pacon kaj ankaŭ saman komprenon inter la homoj kun malsamaj lokaj kaj naciaj lingvoj. Tiu celo paralelas kun fundamento de eksterlanda politiko de Indonezio, skribita en enkonduko de Fundamenta Konstitucio 1949, alineo 4, tio estas kaj Indonezio havas rolon por apliki mondan ordon en fundamento de sendependenco
eterna pazzo kai socia justezo. El tiu fundamento aperis Indonesia exterlanda politico, tio estas libera kai activa politico. Estimatai ke partoprenantoj, clarigo de exterlanda politico libera kai activa estas heredaĵo de la unua vicepresidento de Indonesia Respubliko, Dr. Andes Muhammad Hatta. Libera kai activa havas clarigon. Libera signifas mem determini la exterlanda politikon consente kun nacia interesos sen obei alla alilanda devigo kai sen ligigi kai impligigi alla iu ain ideologia bloko kai tia milita alianzo. Kai activa signifas provi ordoni contribuon active kai positive en la laboro por atingi eternan mondan pazzo. Libera activa politico estas clarigita plu de nuna presidento de Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono, kiu esprimas konceptan propaĵon ke la libera activa politico estas unu devas esti farita per konstruktiva proksimigo kiel manifestaĵo de eksterlanda politiko. 2. Indonezio ne volas aliĝi al iu ajn milita traktato kiel NATO. 3. En la praktiko, eksterlanda politiko libera aktiva necesas konektecon en reta formo, kiu faciligos komunikadon inter ĉiuj estraroj. 4. Eksterlanda politiko libera aktiva estas reflekto de Indonesia internacia identeco. Kaj kvin, eksterlanda politiko libera aktiva devas kapabli por reflekti veran Indonesian naciismon. Eksterlanda Ministerio de Indonesia kiel kunordiganto por la realigo de eksterlanda rilato jam plu klarigis pri la eksterlanda politiko libera aktiva. Realigo de eksterlanda politiko kiu havas libera aktiva fundamento ne povas fari de eksterlanda ministerio sole. Kaj konsideras al nuna monda disvolviĝo kaj alta intenseco de homa translima fluo kaj ankaŭ informaro, nepre sciita ke realigo de eksterlanda politiko devas povi okazita de ĉiuj registaroj kaj socioj. Por realigi tiun aferon, eksterlanda ministerio deĉenigis unu vidaĵon, tio estas antaŭenigi la nacia intereso per totala diplomacio. Totala diplomacio estas instrumento kaj maniero uzata en diplomacio kun engaĝi ĉiujn estraraj komponentojn kaj uzas ĉiujn fortecajn linojn. Estimataj gepartoprenantoj, per totala diplomacio, eksterlanda rilato ne plu estis ekskluziva rolo de eksterlanda ministerio, tamen jam fariĝis rolo de ĉiuj socioj, inkluzivita ĉiuj estimataj gekongresanoj. Kaj taŭgas kun eksterlanda rilata moto de nia presidento, A Thousand Friends, Zero Enemy, en Esperanto, Mil amikoj, nulo malamiko. Ni esperas ke tiu ĉi kongreso povas fariĝi forumo por elekti amikecon kaj komenco de disvolviĝo de diplomacio de people-to-people contact en Esperanto inter homa kontakto por ĉiuj geesperantistoj, ne nur en Indonezio, sed ankaŭ en la tuta mondo. Nome de la eksterlanda ministerio, ni gratulas vin ĉiuj okaze de la unua Indonezia Esperanto Kongreso kaj bonan sukceson. Dankon. Mi invitas Abdul Haris legi salutmesaĝon de Probal Dasgupta, prezidanto de Universala Esperanto Asocio. Estimataj kongresanoj, donas al mi grandan plezuron povi en la nomo de Universala Esperanto Asocio kaj en mia propra saluti la Indonesian Esperanto Kongreson okazontan inter la kvina kaj la oka de aprilo 2013 en Bogor. Pri
pri la temo revivigu la Indonesian Esperanto movadon. Mi havas agrablan memorojn pri mia vizito al Indonezio okazinta en novembro 1979, kiam mia patro Arun Kumar Dasgupta estis inter profesoro pri la historio en la Nacia Universitato en Jakarta. Li en sia junaĝo fakuligis en la Universitato Cornell en Usono ĝuste pri la historio de Indonezio. Tial, ekde la infanaĝo mi multon aŭdis pri tiu gravega insulara lando. La Esperanto-movadanoj en Indonezio sendube baldaŭ konsciiĝos pri sia bunta historio kaj ekkonstruos multege pli riĉan estontecon. Tion ni ĉiuj atendas. Fervore antaŭen, karaj. Mi invitas nun Liola Asprina legi mesaĝon de Sinjoro Sasaki Teruhiro, prezidanto de CAEM, la Azia Komisiono de UEA. Kara Samidiano en Indonesia. Okaze de la Unua Indonesia Esperanto Kongreso, mi kore gratulas Samidiano pro via granda historia entrepreno. Indonesia, kie existas multaj lingvoj, estas kiel mikrokosmo de la mondo. La rolo de komuna lingvo regravas kiel uniĝo en diverseco. Mi kredas ke Esperanto nepre helpu ĉi devizon kaj ke la sukceso de Indonesian Samidiano helpu la plian disvolviĝo de Esperanto en Azio. Patropreninente en la Universala Kongreso en Hanojo, vi kuraĝis nin per via precia energio. Iam en la proksima estonteco vi okazigos en tercia kongresoj. Mi esperas ke vi espertiĝu via riĉan kulturan trezoron kiel eble plej multe por la tutmondo Esperantujo. Se tio tasko estas plenumita, oni povos lerni pri via lando pere de Esperanto. Li alte taksas la penandon de la semantoj, kio seplace dedicas sin al la afero en Indonezio. Via unua kongreso estos ĉisita por ĉiam en la historio de la Azia Esperanto movado. Eko Nur Shah nun legos mesaĝon de Sinjoro Renato Corsetti, antaŭa prezidanto de UEA. Karaj esperantistoj kongresantan en Bogor, vi havas privilegion ĉeesti la unuan kongreson en Indonezio, kies celo estas revivigi la Indonezia Esperanto-movadon, kaj mi havas la ĝojon povi saluti vin. En la lastaj jardekoj, kiam mi okupiĝis pri la tutmonda movado, mi havis daŭran ĉagrenon, ĝuste pro tio, ke mi ne sukcesis fari ion efikan por revivigi la movadon en Indonezio. Laŭ mi, ege eraras tiuj, kiuj opinias, ke ĉio dependas en Bruselo, Eŭropa Unio aŭ de Nova Jorko, Unuiĝintaj Nacioj. Antaŭ ol alparoli kun ioma ŝanco tiujn internaciajn instancojn, la Esperanto-movado devas stari sur siaj propraj firmaj piedoj tra la mondo. Ni pensas, ke ni estas monda movado, sed ni ne estas tia, se Indonezio ne estas reprezentata en nia komunumo. Ne povas esti, ke lando tiel granda, tiel multe loĝata, kaj pli grava en la mondo, ne forte subtenas la mondan movadon UEA praktike. Nur se el Indonezio kaj similaj aliaj landoj tra la mondo iras forta voko por Esperanto, nur tiam estas ebleco ke iu aŭdos kaj atentos ĝin. Do via unua kongreso estas motivo de ĝojo por mi,
que de espero por la alia esperantistoi. Considerante la rapida en progresoi, kiuin vivaris dum la lasta iaroi, oni povas atendi multon devi por la venonta iaroi. Compreneble en Australio, Azio kaj Eŭropo, ni ĉiuj restas pretaj helpi vin, sed vi mem devas esti la ĉefaj portantoj de Esperanto en Indonezio. Bonvolu memori pri la gloraj historiaj radikoj de Esperanto en antaŭaj epokoj ĉe vi, kaj bonvolu havigi al la arbo de Esperanto grandan branĉaron en la estontaj jaroj. Sukceson al la unua kongreso de esperantistoj en Indonezio. Vivu la Esperanto movado en Indonezio!